Так, бөгөн беҙ гастролебеҙҙең туғыҙынсы көнө. Нисәнсе көн йөрөйбөҙ әле беҙ, Илсур? Ауылдан нерәп киттем мин. Алтынсы көн инде бына беҙ гастролдә йөрөп ятабыҙ. Бөгөн беҙ Ҡобағыш тигән ауылда йөрөйбөҙ. Ҡобағыш тигән ауыл. Бында Абдулла Солтанов йәшәй. Ошо Абдулла Солтановҡа беҙ ҡунаҡҡа китеп барабыҙ. Опа, был, а, был, был, был. Был теге ни, йорт. А, был ауылда түгел, мына ауылда түгел. Һәүкәс. Ҡайҙа китеп бараһың? Мин үтеп китеп барам да, күрмәйем мин. Мин китеп барам, күрмәйем. Үткәрергә тейеш мин. Һәүкәс тейем. Арға ауылға китеп барабыҙ. Ҡайҙа китеп барабыҙ? Селфи. Тормошчылар менән беҙ Нас Учалы яғында йөрөп ятабыҙ. Бер ел хәҙер Нәгә тип йөрөп ятабыҙ? ныҡ итеп йөрөп ятабыҙ, үҙебеҙ йөрөйбөҙ, үҙебеҙ ятабыҙ. Китеп барабыҙ. Туҡтай. Абдулла Абдулла. Сөләймановҡа. Абдулла Солтанов. Абдулла Солтановтың йортона китеп барабыҙ. Мастер-класс алырға. Мастер-класс алырға, ул беҙгә җырлап күрһәтәчәк һәм Хәҙер. Һаумыһығыҙ. Абдулла ағай ҡайҙа әле? Двухэтажный өй. Абдулла Солтановтың өйөн эҙләп китеп бара. Бына уның. Бына менә ошо өй. Йәшел өй. Нимә был? Менә беҙ Абдулла Солтановтың өйөнә килдек. Беренсе һүҙ әйтеп китте. Хәҙер күрешәбеҙ инде, сәс тарап алабыҙ. Хәҙер рәхмәт итегеҙ. Бисмилла. Эт тешләп алмайым. Юҡ, эт тешләһә ни ҡасабыҙ? Беләләр микән? Һаумыһығыҙ? Һин кереп сыҡ та бит. Керебеҙ артыңдан. Элек, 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 бары юҡ нәмәне ялып. Хәҙер нисә йәш менән барағыҙ, олатай? Ә? Нисә йәш менән барағыҙ? Минме? Әйе. Һикән ете тулып барайым. О, Аллаға шөкөр. Атайым сәләм әйтте. Ә. Атай сәләм әйтте миңә. Мәғәләкүм әссәләм, яҡ, һәйбәт, рәхмәт. Әй, атай менән бергә. Нисә йәштә ул хәҙер? Хәҙер атайыма, быйыл Алла бирһә, ну, икенсе йыл була инде, 45 йәш. Ни була? 75 йәш була. Әле йәш әле. Йәш, эйе. Аллаға шөкөр. Ҡурайҙа уйнатып, Кремлдә бергә яттылар бит, ни бит. Абдулла ағай. Инәйең, инәйең шәпме? Инәй, Аллаға шөкөр. Ә. Аллаға шөкөр. Инәйгә 70 йәш тула менә, 1 август Алла бирһә быйыл. Ә был Нәжмиҙең ҡарттар бармы ул? Юҡ, алар бөттө. Әхмәт Сәлим ағай? Алар весь береһе лә юҡ. Ғүмәр була торғайны. Ғүмәр, Ғүмәр, Ғүмәр. Ғүмәр ҙә юҡ. Ғүмәр теге шәп ҡурайсы ине ул. Был Ейәнсура районының ҡурайсылары. Ғәни булды. Ғәни абзый ҙа мәрхүм булып Ул да китте. юҡмы? Эйе. Ғәйзерахман ағай. Алар ҙа Сафа бөттөләр. ағай булды бер. Сафа ағай ҙа бөттө. Унан Әхмәт Сәлим ағайҙың улы кем булды менә? Әмир, Әмир бар шикелле. Зәки булды. Зәки бар, ул йөрөй. Бармы? Эйе, бар, бар Зәки. Бер уң ҡурайсы менән мине Мәскәүгә ебәрҙеләр бит. Теге Кремлевский дворцы, 15 көндәр яттыҡ та һин атайың. Әйе, Сулпан Бына Тайсин. Исемдәрен беләм мин шулар, онотмайым. Тороп килә. Ну, оҙалайым, ну мин һәйбәт ҡатын тапманы бит. Ах ҡына. Теге апай әйбәт ине. О, ул һәйбәт ине бит ул. Э. Ул үҙең беләм дә инде. Әйе, беләм, беләм, килеп йөрөй торғайныҡ бит инде. Һорама, мин ыҙалайым. Ҡоролғанымда, ҡоролғанымда, элек хәйерхат йәшәгәнемдә. Шулай. Миңә кино төшөрөүселәр килгән тикшереү. Кино башын төшөрөп киттеләр. Һеҙҙең турала кино төшөрәләрме? Әле килергә тейештәр. Икенсе серияһын. Һеҙҙең турала төшөрәләр инде. Әле минең өс, өсөнсө, өс кино була инде бына килеп төшөрәләр. Йәшел генә сана зәңгәр дуа итер Фатима туратҡан. Эй, тыуған яҡтарына ҡайтып ҡайтҡандайым булам. Ирешер инем Фатима Моратҡа. Һандуғастар айры түгел, Кәкүктәгенәй саҡырар ере түгел. Ey, İlamla Fatimam, ilama Yürekler ҡайтыр ер түгел. Ey, İlamala Fatimam, ilama Yürüp gidene Qayıtır yer түгел. О! Менә биреп иште. Абдулла агай. Абдулла агай биреп иште. Рәхмәт. Вот, молодец, менә бит. Распевать итеп алдык. Бүген концертка, Алла бирһә, бүген концертка әзерләнәбез Абдулла агай менән. Бүген безнең концерт Кобагыш авылында. Алла бирһә, матур итеп йырларбыз. Ой, Аллага Шулай, шөкер. шулай. Һаулык як Аллага шөкер, Абдулла агай, һинең. Шөкер, Шөкер, шөкер. шөкер. Уйланып теге. Азрак Уйланмай. переживать итәһеңдер инде. Ha? Мине күҙем күрмәй, күҙем күрә мине Әйе шул. бирешмәсен дә ул. Мин атайым әйткән бит, операция эшләт дип. Минең ҡәрсәйем тоже бер күҙе һуҡыр булып, шуны икенсе күҙе һуҡыр булып нитеп китте бит инде. Әйе. Һин әйтә инең бит әле, Сулпан әйтә, әйтә ине, операция эшләт, минең әсәйемдеке лә шулай булды Башта дип. ярҙалар аварияға осраны да инде мин. Әй, Бала. шулай. Ике айға яҡын аттым, бер файҙа булманы. Операция ике рәт яһалар. Үҙҙәре яһалар ҙа, Солтан абай әйтә, Мәскәүгә ебәрә. Кем әйтәм, тәүләнегә ебәрмәне ул. О, Һеҙҙең шул авариянан һуң күҙегеҙ күрмәнеме? Ай. Мин тау тау көтәм шунда. Һарыҡ бар ике. Абдулла Солтановның өендә йөреп ятабыз. Зәлифә тырыша-тырыша аш пешерә монда. Абдулла Солтановны ашатып, Тәмле итеп аш пешерергә шурпа, йөрәтте. тавык шурпасы белән салма салып ашатабыз. Монда инде Абдулла Солтановның сарыклары. Сарыклары монысы ихатасы. Ой! Ихата. Илсур Тайсин һәм Ә? Илсур Тайсин һәм уның Тимурсылар командаһы Абдулла агайга һыу ташыйлар. Уфанан килеп ярҙам итәбеҙ. Әйе. Хәҙер Мин барып аш киләм. пешерәмен. Әйе, Зәлифә аш бешерә, Посудаева. Резеда кира төшөрә. Абдулла агай һыҙғырып һыҙғырып матур-матур көйләп кенә ултыра. Әйбәт. Абдулла агай. Ултыра тора әле ул. Зәлифә, нимә эшләй? Аш пешеп килә. Аш пешерәм менә. Һыу ана унда һыу. Шунда киттек. Ҡоҙоҡ. Хәҙер барып киләм. Һин пока тороп тор. Шунда тороп торам, Эй, тороп ҡарап тор, мин хәҙер мин барып алып киләм. Ә, Бу нинди авыл әле бу исеме? Ҡобағыш. Кубауыш авылында Ҡобағыш Сәсәндең ауылы. Сәсәннең авылы менән шу йортта Абдулла Солтанов яшәп ята. Без инде менә бүген шушы авылда концерт куябыз һәм инде Абдулла олатайның хәлдәрен белеп чыгарга дип кереп аштар пешереп, худар ташып йөрибез. Мисрага йөгерде. Суга китеп барабыз икенчегә. Менә бер су. Бу современный колонка. Бик матур итеп килеп ята Илсур абый. Абдулла Солтановка хәзер тәмле су белән, яңа су белән чәй кайнатып эчерәбез инде. Күптән былай итеп һыу ташыған юҡ ине. Ага, Бына авылча да. Ҡобағыш ауылына килеп һыу ташый бирәм килен һымаҡ. Менә бит. Егәрле килен. Егәрле килен. Һаумыһығыҙ? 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 Ҡоҙоҡтан һыу килә. Ох, төтәп китте Зәлилнең ҙурилары. Бына. Субханалла, машалла. Эй. Шуннан. Хәлләр ни хәл? Хәлләр ни хәл? Тултырам, тултырам. Абдулла ағай, тултырам. Бына бит. Тултырабыҙ һөрәкте, Алла бирһә. Evet, Риза. Риза теге. Фляга, фляга. Эйе, колонка төбөндә, А? һыу төбөндә, тияҡҡараҡ бара бирһәң, анда мең йәшәр ҡарағастар бар. Ай, Әле шуның әле төбөнә барып килгән. ай, өйгә. Өйгә кергәс, Зәрифәнең тырыша-тырыша идән юып йөргәнен. Менә инде бу настоящий Бында труд. Да. Вот работаем. Тимур и его команда. Тимур и его команда. Мин вообще бында предлагаю һәр бер артистҡа килеп ярҙам итеп торорға. Әй. Сөнки кәләш алам тиһә лә ярҙам кәрәк. Беҙҙең ярҙамһыҙ никак. Әйе, бында Хоть ниндәй генә кәләш алһа ла. Иҙән бында ғөмүмән бер йыл йыуылғаны юҡтыр ахырҙа. Надо, это надо. Бөгөн 9 июль 2015 йыл. Көн һыуығыраҡ саҡ ҡына. Ярай ҡар яумай әле. Ничек, Зәлифә? Идән юып буламы? Драем, драем. Драем, драем. О, Абдулла Солтанов үзе утыра. Менә шундый шәхесләрнең кадерләрен белеп кенә яшәргә тиешбез. Әлеге яшьләр. Чөнки алар кебек, аларның тавышлары кебек җырлый белгән хәзерге заманда бик аз. Бу инде менә моң, шушы кешедә талант. Бик моңсу гына утыра, чөнки әлеге көндә инде ялгызы гына яшәп ята. Без инде менә килеп кереп, чәйләр эчереп, ашлар пешереп, Абдулла абыйны идәнен юып, сулар ташып, бүген инде менә әз генә ярдәм итеп китәргә дигән ният белән йөрибез. Мин инде бүген оператор ролен башкарам. Эштән ҡасып. Эштән Камера качып, тоткан. камера тоткан булып йөрим. О, минең аш пешә. Менә шу йортта инде без. Ярай, ярай, ярай. Ярай. Бу- Ну, табырбыҙ. Хәҙер бөтөн- Әйтеп ҡуям да. Аһа. Нисәләргә ти Бысраҡларҙы барыбыҙ бөтөн икән? саңларҙы һөртөп йөрөйбөҙ. Шул тиклем бында иҫ китмәле. Туғыҙға. Ярай. Ярай. Туҙан ултырған нисәмә йылдар буйы иҙәндәр йыуылмаған. Ярай. Олатайым үҙ хәле менән, үҙ көсө менән йәшәп ята. Күрше тирә ары бире генә кереп шунда ҡараштыра ла икән. Шуға күрә әҙерәк булһа ла бына Илсур бит алып килде, әҙерәк булһа ла ярҙамыбыҙ тейһен тип, ошо бысраҡ ниҙәрҙе таҙалап, аш эсереп китәйек тип йөрөп ятам. Что там? Давай, Э, Сәғәт туғыҙға. Тукта, мин күрсәтеп төшерәм. мин төшөрәм был яҡтан. Давай, давай. Нимә тиҙ теге лафетка? Сәғәт туғыҙға ғына. Ә сәғәт нисә әле? Ой, 26. бер ваҡытта ла төшөмә лә ингәне булманы. Башҡортостандың мәшһүр йырсыһы Абдулла Солтановтың өйөнә килеп, солан иҙән йыуып йөрөмөн тип бер төшөмә кереп Өйөн йыуырға. Әй. Өйөн йыуып йөрөйбөҙ инде. Бында, конечно, ныҡ ҡына бына күрәгеҙме, шул тиклем туҙан ултырған бысраҡ. Шул көйө генә иҙән йыумайынса ҡайтып китеп булмай, сөнки мин йыумаһам бөгөн бында тиҙҙән сәскә ултыртырға була. Шуға күрә ярай инде. Олатайыбыҙға 86 йәш, ярҙам кәрәк. Күҙе күрмәй. Эйе, күҙе күрмәй олатайыбыҙҙың. Мин дә һыу ташырып йөрөрмөн тип уйламағайным. Флягын тултырып ҡуйҙыҡ. Так. Беҙ тауыҡ алып аш бешерҙек, итебеҙ бешеп сыҡты. Хәҙер аш бешерәбеҙ. Беҙҙең олатайыбыҙ ятырып тора. Ит бешеп сыҡты. Махсус рәүештә барып магазиннан тауыҡ алып олатайыбыҙҙы аш бешереп ашатайыҡ тиек, сөнки олатай әйтә, күптәнән инде ит ашаған да юҡ, һурпа эскән дә юҡ ти. Быстрый супмы ниндәйҙер магазиндан бер нәмә килтерәләр ти. БП, шуны ғына ашап йәшәйем ти. Шуға күрә хатта аны ышанмаһағыҙ, мына уның һауытлары ла күп. Мына быстрый суптың һауыты. Аяғын баҫ кәрәк. Хәҙер ит ашайбыҙ. Такое мясо вкусное. Парлана, опа. Кәрәк бара. Ҡарай, был бит минең тәҡәтемде ҡоротто. Ғүмер буйы. Ә ғүмер буйы итеп, хәҙер өс йыл була инде. Ярай, табырбыҙ әйбәттән, Алла бирһә. Ә, бына унда йөрөү кәрәк бит ул. Миңә ни кәрәк, миңә ҡараусы кәрәк. Әйе. Биш алты, алты ете мең тип түләһәм. Элек һабантуйҙарҙы һинһеҙ башламай торғандар ине, хәҙер ҙә шулаймы? Ә, хәҙер бер-ике йыл барғаным юҡ. Ата. Һабантуй элек ҡымбат түгел бит ул. Эйе шул. Насар ул. Элек ине ул. О. Премия биреп, бүләктәр биреп. Минһеҙ башламай торғандар, э? Һинһеҙ башламанылар. Мин аҙыраҡ ҡурайҙа уйнай торғайным һиңә бит. Ҡурайҙа ары-бире уйнай инде. Эйе. Мин дә уйнай торғайным бит һиңә ҡурайҙа. Эйе. Һин йырлаттың да инде. Эйе, йырлаттым. Киткән. Тамды. Көрөшкән Американ алмайҙар бит. Юҡ. Барын бит. Һәр үҙләре өйрәнделәр. Американан да әйбәтерәк окрошка. Дарыу менән һимертәһең. Эйе. Биш дарыу. Рәсәй халҡына ярай тиҙәр. Башҡорт халҡы ғөмүмән йыр-моңға бай халыҡ. Яу сапҡанда ла, ҡымыҙ бешкәндә лә, үҙ алдына һәр ваҡыт көйләп буһа ла һыҙғырып йөрөй торған булған. Хөрмәтле тамашасылар, мына Хазина, Хазина йыр ижади берекмәһенә ҡунаҡҡа килде беҙҙең Башҡортостан Республикаһының Учалы районында Ҡобағош ауылында йәшәүсе башҡорт халҡының милли ҡомартҡыһы тип әйтәйек инде. Башҡорт халҡының халыҡ йырсыһы, мәшһүр йырсыһы Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты, Салават Юлаев ордены менән наградланған беҙҙең хөрмәтле Абдулла Солтанов килгән беҙҙең тапшырыуға. Абдулла ағай, рәхим ит, Абдулла ағай, алҡыштар. Зәлифә туғаным, мына Өфөнән дә килгәндәр, оператор Зәлифә туғаным, әллә белә ҡарап киләһеңме әллә? Шунда һәйбәтме? Әйбәт, әйбәт. Ярай, һәйбәт булһа, Абдулла Солтанов башҡарыуында башҡорт халҡының халыҡ йырҙарының береһе Сибай. Абдулла агай башкаруында башкорт халык көе, башкорт халык йыры Кара Сурай. Кара Рәхмәт, Абдулла агай. Рәхмәт. Рәхмәт, Абдулла агай. Әйе, менә хәзер инде без программабызны дәвам итәбез. Абдулла агай, мә бир биште, бир биште. Аллага шөкер. Менә яшел Әле яшь әле. Безнең Абдулла агай әле йырлаячакбыз, әле Мәскәүгә барачакбыз әле Алла бирһә. Чит илләргә йөрәчәкбез. Һеҙгә һаулыҡ ҡына теләйбеҙ. Артабан беҙ программабыҙҙы дауам итәбеҙ. Рәхмәт, Абдулла, менә, менә.